Улатӑр районӗнчи Кире поселокӗнче ват ҫынсемпе сусӑрсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли центр хута каймалла. Ӑна «Демографи» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Аслӑ ӑру программа пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Социаллӑ центр алӑкӗ хӑҫан уҫӑлассине Алексей Енейкин пӗлет. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче 13 000 ҫын пурӑннӑ поселокра халӗ 2,5 ҫын юлнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кӗрлесе тӑнӑ ытти предприяти пекех хупӑннӑ пульница та юхӑнса ларнӑ. Нумай пулмасть ӑна Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствин харпӑрлӑхне куҫарнӑ. Пуш уйӑхӗнче ҫурта тӗпрен юсама пуҫланӑ. Кунта халӗ Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ ватӑсен сывлӑхне ҫирӗплетекен социаллӑ центрӑн филиалне уҫма палӑртнӑ. Проект хакӗ пӗтӗмпе 97 миллион тенкӗпе танлашать. 96 миллион тенкӗ федераци бюджетӗнчен тата миллион тенкӗ Чӑваш Республики бюджетӗнчен. Ҫак палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлесе пӗтерсессӗн пирӗн республикӑри ватӑ ҫынсем социаллӑ центрта хӑйсен сывлӑхне тивӗҫлӗ шайра ҫирӗплетме пултарӗҫ. Строительсем кунта пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, никӗсӗпе стенисене вырӑн-вырӑнпа ҫирӗплетнӗ. Шыв, ӑшӑ тата сывлӑша уҫӑлтармалли тытӑмсене, чӳречесене ҫӗнетнӗ. Эпир кунта килнӗ чухне кунта пӑхсан пит хӑрушчӗ. Ишӗлме пуҫланӑ уголсем те кӗтессем пулчӗ, вӗсене те улмаштартӑмӑр, кладкисене тоже сӳтсе. Кунта подвалта аннӑ чухне питӗ нумай шыв тӑратчӗ, ӑна дренаж туса халь типӗ унта. Кунтах ҫурта хутса ӑшӑтмашкӑн котельнӑй тунӑ. Унсӑр пуҫне пушартан сыхланмалли йӗркесене пӑхӑнса 300 тонна таран шыв упрама май паракан пичкесем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех каяшсене уҫласа тасатмалли тытӑм тунӑ, уйрӑм подстанци лартса ҫутӑ илсе пынӑ. Пысӑк ӗҫре малтан палӑртман тӑкаксем те сиксе тухнӑ. Ҫавна май ҫурта кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтермешкӗн Чӑваш Ен хыснинчен хушма 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене шута илсе икӗ лифт вырнаҫтарнӑ кунта. Пӗрремӗш хутра сиплев уйрӑмӗ пулать. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗшӗнче 59 ҫын вырнаҫмалӑх хӑтлӑ та илемлӗ пӳлӗмсем хатӗрленӗ. Вӗсенче пӗччен е икшерӗн пурӑнма пулать. Ҫавӑн чух пысӑк ӗҫ тунӑ хыҫҫӑн халь кунта питӗ лайӑхланчӗ. Халь ветерансене уже йышӑнма эпир вӗсене хатӗр. Ӗҫӗ кунта пирӗн халь юлчӗ. Кроватьсем лартмалла, шифонерсем лартмалла, телевизорсене ҫыхӑнтармалла. Ҫав ӗҫсем ҫеҫ юлчӗҫ. Декабрьте ӗҫсене кунта пӗтеретпӗр. Малашне ӗҫсем ӗҫлеме вот ирӗк паракан хутсем кирлӗ технадзортан. Вӗсем ал пусса параҫҫӗ ҫав хутсене, вара эпир ӗҫле пуҫлатпӑр. Ҫынсене уже кунта кантарма пулать. Ветерансен сывлӑхне ҫирӗплетмелли центра ҫитес ҫулла уҫма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе унта алла яхӑн ӗҫ вырӑнӗ пулать. Ҫакӑ вырӑнти халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑн пекех гектара яхӑн ҫӗр ҫинче вырнаҫнӑ социаллӑ центр ҫитес ҫулсенче хӑйӗн лаптӑкне самай ӳстерме пултарӗ. Ун чухне кунта хушма ҫуртсем те тӑвӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра каннипе пӗрлех ватӑсем ҫак тренажерсем ҫинче те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.